Ah, nkanashimye kandi kuba ko nshimiye na leta, nshimiye n'igipolisi n'igisoda kubona ko umutekano ari sawa, kubera ko nimba ibi byose tubona nuko aho bivira n'abantu babonana nk'uko biragoye. Icyo ni gushimira Imana, kandi nkanabibutsa ko Imana hari icyo yoba yaratubwiye generation y'ubu, hari icyo Imana yoba yaratubwiye kubona impunzi za Kongo zihungira ngaha. Haje umuntu ahungira ahantu hari amahoro, ahantu hamuburukiro, bisigura yuko Burundi bwacu n'uburukiro gushika n'amahanga abona yuko niho hantu twogenda tukaryama tugasinzira neza kurusha iwacu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, hari umwitwariko wacu twese kukigwanira kandi ugihagararira. Kandi muri icyo gihe hariho n'amategeko leta yatanze kubyekeye umuntu yajya n'umushasha kumwandikisha kugira iki ibyo bintu bikurikize, kubera ko umuntu naho ari amahera yo gupanga petetere atanga menshi, ariko ugerageze ube maso cyane, si kibazo yo haba ariko leta izi ahaba, kandi ntibamufunga ntibamukubita, kuko abarundi turakunda abashitsi cyane. Muri icyo gihe tugerageze tubikurikize, kubera ko kandi ikindi nacyo ndanatumiye n'abakongomani bari ngaha, abanyamahanga bari ngaha, kubera ko umutekano w'Uburundi no umutekano wabo muri icyo gihe nabo nyene urabaraba aho bari mu makambi bahari, aho bahuriye, aho bahura, bagerageza umwe wese acungera uwundi, kubera ko ibibazo bizotera Uburundi iwabo kuri bo bizobakomerana cyane. Kubera turazi n'inzira two kwinyegezamwo cyane two kwiruka, ariko bo n'abashitsi bisigura yuko bakwiye kuba maso cyane. Hanyuma nyene ikigiri cyanyuma nagira ndababwira ibyekeye petetre novuga ko ingaruka nziza nambi nahuye nabyo muri ibi bintu, kubera ko nasanze maze kwiyandikisha narabonye urwaruka benshi byarabahimbaye cyane, n'abatarugwaruka abantu bakuze byarabahimbaye cyane. Nuko icyo natahuye benshi bavuze ati sasa twarabitinya uyu muntu ko agiye, reka turabe ko yazotubwira ingaruka ziriyo nziza nambi, kugira ngo natwe bizotworohere 2030 ndazi kugwaruka bazoza ari benshi, kandi no munezero wanje. Muri icyo gihe benshi nameze nka kaka arakabeba karaho, iyo intambara iheze arakabeba bakunda bakunda kurekura kugira ngo barabe ko ari amabombe, kajaga gasadutse cyavuga ati bani tuhaciye ahantu ni so ndazi yuko kugwaruka benshi bafashe bavuga ati nuko tuzi mu mateka umuntu agiye ku bintu bya politike abagiye mu bintu by'ibibazo, ariko sinibaza ko ari ibibazo, kubera bijya bibazo si politike, ikibazo n'umuntu. Nasanze acahaza abapoliticiens bakaza bakagutuma ko akakubwira ati banagenda keneye ko tubonana, urabona, kandi iyo bumvise yuko ari umuntu afite experience umuprofessionnel muri ivyo bintu uramwegera, kandi yaguhamagaye ugaye ahani reka ngende kumviriza ari impanuro ko turakeneye abantu nk'aba baduha impanuro. Ariko iyo ushitse kwereka neza ko agufitiye impuhwe yuko ashaka arabona neza yuko ushobora gutsinda, ariko yajya amajwi ubona baca bayakoresha nk'impamvu yuko yajya amajwi ibice 40% wewe uzoyaronka kweri. Sasa ndakwereke, gerageza tuvugane, ndaguha ubu nimba ari uburyo bukenewe, jewe ndaguhe uburyo bwo kwiyamamaza ko n'amahera zo kugora, je no gwa ni miliyoni 200 300, ariko wewe tuzogerageza unkorere uyamamaze ku bwanje. Amategeko ariho igitigiri cy'abashobora cyabitoza, igitigiri bafatirako ibice 40%. Ni namba nini cyane kuri jewe nkanje, kubera ko uri umu independent ugasanga nta mashami ufise ahantu hiyo ruguru ntaki, kandi we ntuzi cyane nk'umugambwe warariteguye kuva kera, andiko cyusanga umugambwe usabwa ibice 2%, ariko umugambwe usabwa ibice 2 kugira ngo umuntu umushinga amateka, ariko jewe nkasabwa ibice 40, bisiguranya abadepite b'abanyamigambwe 20 muri jewe umwe, kandi ndumwana muri ibi bintu. Nibaza ko ni itegeko, kubera ko ari rya bose ni byiza, ariko zogerageze bishobotse nyine icyubahiro mukuru w'igihugu
ya Imana igwezagire cyane kandi uri mu bantu banyispiye cyane kugira ngo ngiye mu bintu byo kwitoza kuya narabona neza ko yegereza ugwaruka ndabona neza ko ari kibanza ari nimero ukeneye ko umuntu aza kwikina muri icyo gihe naje kubera icyo vuga ko nyine cyubahiro negezwa kujyayo kugira ngo nkore hamwe nyine n'abarundi na nyine cyubahiro bavuga uti ye bagabo uyu musore wacu kumbe twatevye kumumenya. Icyambere na mbere ndashima cyane, reka nshimire abarundi bose apare y'ama media n'abandi barundi baza kubakurikirana kuba igihe najya kwitoza nari nzi ko icyumviro cyanjye je nyene yaramaranga mutima yanjye ariko nasanze maze kwitoza mwabyakiriye neza. Imana ibayizagire cyane kandi mwikomera amashyi cyane. Hanyuma ndanashimire kandi na Seni kuba yaranyebeje kuba mu bitoza mu ntara yagutse ya Bujumbura. Ndanashimira kandi na leta kuba yabitunganyije neza kugira ngo natwe ugwaruka natwe twizerwe muri mu byo kwitoza muri amashinga amateka. Sinogenda nkashimiye aba media ukuntu mwitwararitse igihe najya kwiyandikisha, ukuntu mwagerageje gushikiza ubutumwa abanyagihugu, byarerekanye neza ko mwari mwabyishimiye cyane, mwari mwabikunze. Imana ibayizagire cyane, byarari intege kuko hajya yonshika kwiyandikisha hanyuma bose bakavuma ntaca ntangwa kwiyumvira nabigiriye mwiki. So ubu ndafise impamvu ituma numva neza kuba nabigiyemo hageze, kubera ko iyo mbonye n'amaso yanyu, iyo mbonye n'ukuntu mwaje muri benshi nuko mubishashaye. Ikindi nacyo cyatumye ndabahamagara nuko nzi yuko ama media biroroshe cyane gushikiza ubutumwa gushika aho nanjye ntari gushika. Muri icyo gihe nifuza cyane wako tugiye mu bihe by'amatora kandi ama media yacu akurikirwa n'ugwaruka cyane, kandi iyo hageze amatora kenshi ugwaruka nitwe bakunda kosha cyane, basanga cyo tugiye kugwana, nitwe tugiye kuzana induru. Je ndifuza cyane yuko aya matora zo amatora ya mbere yazo atigeze abana ikibazo na kimwe n'ikinuma, kubera ko ndazi yuko hari mitima yacu abarundi ari bamwe batazi gutandukanya amahitamo n'ugwanko, kubera ko hari umuntu ahisemo gusa umugambwe umuntu amwanka kubera icyo. Kandi amahitamo n'ugwanko ni intambara tuzofa tutayihejeje, intambara tuzofa tudahejeje, kubera niyo mpuzu we wambaye wahisemo mu zindi nyinshi bisigura yuko zazinywa zanka. Kuko n'umuvyeyi wanje papa igihe yarondera mama suko abandi bigemeye abanka, none yarahisemo. Intambara y'amahitamo n'intambara tuzofa tutayihejeje. Muri icyo gihe dutahurane mu mahitamo, kandi na Mukombozi ndazi yuko urondeye inzira nyinshi zo tumutantora zirahari ntuzibura, kandi urondeye inzira nyinshi, impamvu nyinshi zotuma untora zirahari. Hasa muri icyo gihe untora utantora si kibazo, ikibazo ni kunkohotera. Wewe nta kibazo, kubera ko je icyo nizera mu buzima bwanje, nizera ko ibintu bibiri, yuko umuntu ntafite icyo ndamwongereza ko ntagira icyo ndamugabanyiriza ko. Ufise ifu udafise imboga, ntafise za mboga ubuze since nsesa yafu yawe. Nkunda kure uko nyene usigara uhangayika n'ikintu kimwe, simave ntumwe ibibazo biba bibiri. Muri icyo gihe nari nifuje cyane ko nangurira na leta hamwe na Seni, kubera ko nkatwe tuza muri ibi bintu tuza duteye ubwoba, bakatubwira iti wewe peti hajya nta kizokurayo kubera ko Seni nuko. Ariko jewe kubera ko natomboye nkitwa izina Toma, ngira ngo niyo mpamvu neme icyo niboneye. Muri icyo gihe sinojisha Seni cyo ntarabona nzoba memukiye n'Imana, kubera ko kujije ikintu utarabona kubera ko bakubwiye. Ariko ubu kubera ko ndimwo petete nzovuga mu byo nabonye. Ariko gushika ubu ndashima cyane, kandi ndanashimiye na president wa Seni kuba iyo namwandikiye ndamubaza ikintu, kuko ndi mu underground muri
umusitari muziki ariko muri ibindi mu underground. Muri icyo gihe iyo mbagije ikibazo anyishura mu kanya. Imana imwezagire cyane. Hanyuma sinogenda ntashimiye abarundi mwese aho muva mukagera. Ndashima cyane abazoba bari mu ntara ya Bujumbura, Bubanza, Cibitoki na Bujumbura Rirare n'abari kure kuba benshi barampamagara none nini wacu mu Ruyigi tuzogutora. Ko byarerekanye yuko bari babishashaye. Hanyuma kubaga ngo tutwaye n'umwanya munini ikigira gikurikirana n'ishaka ntebuye abanyamigambwe cyane kubera ko barafise influence, kandi iyo influence uyikoresheje neza irazana ibyamwa byiza mu gihugu, ariko kandi uyikoresheje nabi ironona ibintu mu gihugu. Muri icyo gihe tugira influence itwara abantu mu nzira nziza, kubera influence ni kuba ukwega abantu mu nzira yawe kandi bakaza bakoroheye. Ariko muri icyo gihe gerageza ubu inzira nziza kugira ngo Uburundi twifuza buzobandanye buriho, kuko iyo hageze amatora kenshi ibibazo birakunda kuza. Arige niyumvira ko hoba ari kubera ko histoire tubwira ko twavuye mu bikoko, kubera ibikoko kenshi iyo hageze gufungura biragwana cyane. Nuguti ariko sinibaza ko twavuye mu bikoko, kuko Bibiliya iratubwira neza yuko turi ishusho y'Imana, kandi Imana si igikoko. Uko biri kose turabana b'abantu kandi turabana b'Imana. Abana b'Imana hari ibibaranga, mu bibaranga ingwano ntizirimwo, kuko nta kibazo na kimwe kidafise inyishu nziza. Mu bisanzwe hajya abantu hagera igihe bakagwana kubera ikibazo kanaka, nuko baba bafashe ingingo bihutse cyane ntibarindiriye cyangwa batwaye ama emotion, kubera ko twe turabagabo twese. Nabona hari abagabo hari abahungu. Ari igihe umubukuriye ngaha urakubita ikofi, ariko umubukuriye ku magara nta kofi kubita. Hari indi nzira ukoresha nziza kandi ukawica. Muri icyo gihe hari inzira nziza ibihari. Nkanashimye kandi kuba ko nshimiye na leta, nshimiye n'igipolisi n'igisoda kubona ko umutekano ari sawa, kubera ko nimbi byose tubona nuko aho bivira n'abantu babonana nk'uko biragoye. Icyo ni gushimira Imana, kandi nkanabibutsa ko Imana hari icyo yoba yaratubwiye generation y'ubu. Hari icyo Imana yoba yaratubwiye kubona impunzi za Kongo zihungira ngaha. Haje umuntu ahungira ahantu hari amahoro, ahantu hamuburuhukiro, bisigura yuko Burundi bwacu n'uburuhukiro. Bishikana amahanga abona yuko niho hantu twogenda tukaryama tugasinzira neza kurusha iwacu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ari umwitwariko wacu twese kukigwanira kandi byihagararira. Kandi muri icyo gihe hariho n'amategeko leta yatanze kubyekeye umuntu yajya n'umushasha kumwandikisha kugira iki ibyo bintu bikurikize, kubera ko umuntu naho aramahera yo gupanga petetere atanga menshi, ariko ugerageze ube maso cyane. Si kibazo yo haba ariko letizi ahaba, kandi ntibamufunga ntibamukubita, kuko abarundi turakunda abashitsi cyane. Muri icyo gihe tugerageze tubikurikize, kubera ko kandi ikindi nacyo ndanatumiye n'abakongomani bari ngaha, abanyamahanga bari ngaha, kubera ko umutekano w'Uburundi no umutekano wabo. Muri icyo gihe nabo nyene urabaraba aho bari mu makambi bahari, aho bahuriye, aho bahura, bagerageza umwe wese acungera uwundi, kubera ko ibibazo bizotera Uburundi iwabo kuri bo bizobakomerana cyane. Kubera turazi n'inzira two kwinyegezamwo cyane two kwiruka, ariko bo n'abashitsi bisigura yuko bakwiye kuba maso cyane. Hanyuma nyene ikigira icyanyuma nagira ndababwira ibyekeye peut-être novuga ko ingaruka nziza nahuye nabyo muri ibi bintu, kubera ko nasanze maze kwiyandikisha narabonye urwaruka benshi byarabahimbaye cyane, n'abatarugwaruka abantu bakuze byarabahimbaye cyane. Nuko icyo natahuye benshi bavuze ati sasa twarabitinya uyu muntu ko agiye, reka turabe ko yazotubwira ingaruka ziriyo nziza na mbi, kugira ngo natwe bizotworohere 2030 ndazi kugwaruka bazoza ari benshi, kandi no munezero wanje. Muri icyo gihe benshi nameze nka kaka arakabeba karaho, iyo intambara iheze arakabeba bakunda arutuye bakunda kurekura kugira ngo barabe ko ari amabombe. Kajaga gasadutse cyavuga ati bani tuhakiye ahantu nino. So ndazi yuko kugwaruka benshi bamfashije bavuga ati no ko tuzi mu mateka umuntu agiye ku bintu bya politike abagiye mu bintu by'ibibazo, ariko sinibaza ko ari ibibazo, kubera bijya bibazo si politike, ikibazo n'umuntu.
kubera ko politike ni nk'intambi. Intambi uyikoresheje gucumita umuntu iracumita, ariko uyikoresheje gutonera igitoki igatonora. Sasa ikibazo si intambi, ikibazo ni wewe. So je nibaza yuko ifoko tuba responsable y'ibibazo byacu, tuvuge politike ahubwo tuvuge umurundi unyenevyo. Muri ico gihe mu ngaruka nkuru umuntu ahura nazo, icyambere na mbere kwanza n'abarundi nyene bagenzanje, nyene abanyagihugu bagenzanje, kuko nabo nyene iyo bambonye benshi bambwira none duhe none ntuzi ko tuzogutora. Ukacisanga ngo utampaye igihe sinzogutora, ukacisanga ya ruswa tubona yuko pete yuko abarongozi hariho bamwe bajya ruswa, tubona yuko ari mbi, kumbe natwe turayikunda. Turabona yuko turakeneye ruswa, bisigura yuko muri kazoza bizotugora cyane, mu gihe n'umunyagihugu wenyene abona yuko makahawe ruswa niho ashobora gukora ikintu cyiza kimurimo. Nkamubaza none uranyemera ngo yego genda kwemera cyane kandi je nzogutora, ariko cyencorera. So je nibaza ko ifoko bamenya ko ibintu icyo babuze si micoro, kandi nta muntu azogwamera aruta yiwe. Uko biri kose azogwamake rondera inzira zo gukura mu kurindira duke basigaje, kuko nta n'igice 10% azoguha aruta yiwe. So muri ico gihe tugerageze nibatume, kubera cyaje kumbwira ikintu kimwe nje nsanga ko niyo mpamvu ari gihe usanga abadepite kenshi nari yumvira nkavuga none kubeke abadepite tumaze kubatora batagaruka, kandi bakaca bagenda hiyo abandi nomero zabo ntibaziduha. Kwibira none ko nyene icyubahiro mukuru w'igihugu nyatanga inomero y'abadepite, none ikibazo kiri hehe? Sasa ari gihe usanga naje kubona ari gihe usanga ari bimwe yegereye abanyagihugu ho kumviriza imigambi yabazaniye barayicaza kubaha, naho kacu usanga umushinga amateka muri miliyoni 3. Izo miliyoni 3 avuze ko buri gihe ngira nje kubona n'abantu ifoko ntegura umuriyoni ndabaha, none ku kwezi wazobaho gute? Murazi benshi n'abapangayi ibazinze ukuntu ziba ziguma zizimba. Muri ico gihe nibaza ko turakwiye kwanza, ico ni kibazo ca mbere. Hari mvuga none abanzoja kubabwira imigambi kwe cyangwa inzotangura ndabamahera abariyo ntangure kuvuga. So muri ico gihe ndabasabye kweri barabe, ahubwo je mbashaka mbonane nabo cyane kugira ngo ya inspiration vya vyumviro bama nk'umuririmbyi bandanye babimpa. Ikigira kabiri nacyo nk'intamba nini amategeko, ariho igitigiri cy'abashobora cyabitoza, igitigiri bafatirako ibice 40%. Ni intamba nini cyane kuri jewe nkanje, kubera ko uri umu independent ugasanga nta mashami ufise ahantu hiyo ruguru ntaki, kandi we ntuzi cyane nk'umugambwe warariteguye kuva kera, andiko acusanga umugambwe usabwa ibice 2%, ariko umugambwe usabwa ibice 2 kugira ngo umuntu umushinga amateka, ariko je nkasabwa ibice 40, bisiguranya abadepite b'abanyamigambwe 20 muri je umwe, kandi ndumwana muri ibi bintu. Nibaza ko ni itegeko kubera ko ari rya bose ni byiza, ariko zogerageze bishobotse nyine icyubahiro mukuru w'igihugu Imana igwezagire cyane, kandi uri mu bantu banyispiye cyane kugira ngo ngiye mu bintu byo kwitoza, kubera narabona neza ko yegereza ugwaruka, ndabona neza ko ari kibanza ari nimero ukeneye ko umuntu aza kwikina. Muri icyo gihe naje kubera icyo vuga ko nyine icyubahiro negezwa kujyayo kugira ngo nkore hamwe nyine n'abarundi na nyine icyubahiro bavuga uti ye bagabo uyu musore wacu kumbe twatevye kumumenya. Muri icyo gihe nimba bishoboka kwera icyo kintu bakigabanye, kubera nkanje icyo kwitoza nk'ugwaruka mu bindi bihugu baragena n'ibyo kujya amatora, uje kwiyamamaza nta nibyo tuba tuzi, kubera twebwe conseil tuba tuzi ko ari afishe. Sasa ibi kwiyamamaza ari ukuntu biba bitatworohera n'uburyo niki. Muri icyo gihe kubera twabuze ukuntu batugena, je nifuza ko mwakuza ibibazo ndiko ndabona si by'uburyo by'iki mu bintu byo kwitoza, abandi ntibazobibone, hazobe se nizo dufashe mwakuza muri manda iza bagerageze, hazobe hariho ikibanza cy'ugwaruka bagenwa, akagenwa userukira ugwaruka, userukira ibimuga,
abona abantu bakwiye kuba we nuvuga neza ibimuga utari ikimuga kubera ikimuga kirazi n'amazina y'imiti kibuze ariko we nshobora kumenya amazina y'imiti ubuze kubera ntugwaye ibintu gwawe ubwo bumuga naho nyine hakeneye userukizi abakenyezi uko kubera ko usanga ugiye mu ntambara wari wakuwe no muhira n'ivyumviro ariko ushitse hari usanze na vya vyumviro ntibishobora gushika kubera ataburyo kubera ko ifirazi koga ariko si mwipave yakenera amazi itabonye amazi womengo ntizikoga ushaka ufite ivyumviro byiza ariko umunyagihugu utagiye ukamubwira abona yuko atani ivyo ufise ico naco ni kibazo kinini cyane umuntu akunze guhura naco kandi kikaca gituma hari n'abapoliticiens jewe ndiko ndababwira nk'abantu mutarashikayo petete mnyakiza mwaza muzobone ibibazo muzoze mwavyiteguriye je sinaronse uwombaza ariko je nzobazwa kandi nditeguriye kubazwa nasanze acahaza abapoliticiens bakaza bakagutuma ko bakakubwira iti banagenda keneye ko tubonana urabona kandi iyo bumvise yuko ari umuntu afite experience umuprofessionnel muri ivyo bintu ramwegera kandi yaguhamagaye ugaye ni reka ngende kumviriza ari impanuro ko turakeneye abantu nk'aba duhimpanura ariko iyo ushitse kwereka neza ko gufitiye impuhwe yuko ashaka arabona neza yuko ushobora gutsinda ariko yajya amajwi ubona baca bayakoresha nk'impamvu yuko yajya amajwi ibice 40% wewe uzoyaronka kweri sasa ndakwereke gerageza tuvugane ndaguha ubu nimba ari uburyo bukenewe jewe ndaguhe uburyo bwo kwiyamamaza ko n'amahera zo kugora je no gwa n'imiliyoni 200 300 ariko wewe tuzogerageza unkorere uyamamaze ku bwanje muri ico gihe ukunda amahera ariyo yagutwayeyo yo bari n'inzira ari amahera yagutwayeyo ukibona yuko kandi twebwe twaciye mu muziki benshi badufata nk'abantu dukunda amahera cyane abantu dukunda kuryoherwa ndamweretse aya mahera nazo yareka kandi kindi nacyo gakwereka yuko ari umugambwe bazoshobora ukuntu muri ivyo bice bibiri nawo woronka ibice 10% muri batanu umugambwe bazoce bagushiramwe urabe yuko woronka ariko tuno majambo bakoresha uyo wa mbere akabagiye acakoresha cya kibazo cya 40% akaca ashaka kugikoresha nk'inzira yo gushaka kugura umuntu muri ico gihe uko leta izodufasha cyane ikabyorosha nuko natwe mu mwaka abandi bazoza batazohura n'ibyo bigeragezo hanyuma ikindi nacyo umuntu ahura nacyo ni icy'uburyo umuntu arakwereka neza ariko kwiyamamaza bigoye kandi kuri wewe biranagoye cyane muri ico gihe genzo guhaya naya ariko nawe akaguha condition akavuga ko genzo nzoguha vision yanje ni uzohagarara ko ni uzoza uravuga muri ico gihe hari ibintu iyo ubuze iyo babona yuko uri mu independence tunkati tugitangura hari ibibazo duhura navyo cyane ariko ibyo byose si ibibazo cyane kuko inyishu Imana yarayiduhaye kuba yaturungitse muri ibi nuko yateguye akarere kandi bigiye kugenda neza icyo nashatse cyane no kubasaba no gusaba abarundi bose yuko umfata ku mugongo nkuko babinyeretse mu kumfata ku mugongo ni kunshigikira mu bintu by'uburyo kubera ivyumviro ndabikeneye n'amasengesho ndayakeneye ariko kenshi isengesho riratangura kandi isengesho rigahereza gutangura ni gute twese tugiye gusabira umuntu ineza ariko kandi dumenye yuko igusengera umuntu kenshi ni ikintu cya gatatu kiza ubwa nyuma kubera umuntu aba yarahezagiwe Imana yaramuhezagiye kuva kivuka ariko iyo wewe ubona yuko akeneye ibiryo umuntu ashonje akeneye ibiryo udafise ibyo biryo umuha uwo musengera kubera ko abyananiranye mu zindi nzira ariko ufise ubushobozi bwo kumuha ibiryo bimuhe hanyuma isengesho urikomerezeko hari n'umuntu wojya kubwira ko ari umuntu wojya kubwira ko umuntu ashonje ugiye kumubwira ko Yesu agiye kuza ari gihe nakwishurana nabi kandi akeneye kujya mu ijuru kubera ko hari ikintu cya mbere dukwiye guhera ko kugira ngo ujya muntu yinjire mu mwuka muri ico gihe je nasaba cyane yuko
mufashe kubyekeye uburyo birakeneye amabafle, birakeneye imodoka yo kuzunguruka hose, birakeneye ibintu by'amabaje, birakeneye imipira yo kwambara. Kubera ko navuganye na president wa Seni arambwira yuko nemerewe guterereza ko n'abanyamigambwe baratereza, cyo wumva yuko nimba abakuru bacu baterereza je nibyo ntera isoni kubasaba. Mu gihe n'abakuru basaba je mbaye nde hoho ibyo mutazi kuri jewe na konsere zanje kontra mu muzifise maze ayo dukorera ya murazi n'ucyo umuziki waduhaye naho twawukoreye cyane umuziki ya muziki warampaye sinari kuba ndiko ndabasaba nkuko bikwiye, ariko kubona baryoheye ndazi yuko harageze ko munyishura kweri, kandi si kunyishura tu ahubwo muko muri yishura kubera ko maze kuba umushinga amateka nzoba umuntu azoba ari giye ari kwijambo azoba ari mwebwe, bisigura yuko ni mwebwe nyene muzamiko muri tangira. Nkaba kandi ndaza kubaha inzira zotuma inzira muzocamo kugira ngo mushobore kumufasha gucisha ubwo icyo umuntu aronse. Nashizeho n'inzira ishobora gutuma n'igihumbi umuntu agitanga, ariko kandi ndababwiye na biro naruguriye biro kugira ngo ari n'uwundi avuga ko no ibintu byose samahera, ariko samahera gusa yo n'ivyumviro byotuma udakoresha n'amahera menshi, ugasanga ukubona ko amahera akenewe cyane, ariko ari umuntu yo kuzana icyumviro gisimplifia ya mahera akaba make. Ya biro ikaba iri ngaho akake NSS Rohero aya mbere Avenue Susedinira numero 25. Muzoza ngabo benshi bahita kuri BAA, abandi bakita kuri Black FM Media. Niyo biro iri, ufite icyumviro ndamuhaye ikaze azoze tugisangire mu mwanya wari wo wese azoze. Hanyuma kandi byekeye uburyo ndafise konte ngira ndabahe, hanyuma akaba ariho konte ya mbere ni kwanza Lumikash, niyo yoroshe. Konti ya mbere ya Lumikash ni 66 66 ubusa ni gatatu, hanyuma 60 hanyuma gatanu, mu Gifaransa 66 000 605. Iyo ni Lumikash. Eco Cash nayo ikaba ari 79 82 99 95. Subiremo mu Gifaransa ni 79 82 99 95. Nyuma akaba hariho konte yari ikaba ariyo Kopeke. Muri Kopeke twaba ni Kopeke yo mu Bwiza. Nabambwiye yuko ukivuga na Kopeke yo mu Bwiza kugira ngo byorohe. Nuko konti ya Kopeke Bwiza itangura n'ubusa 83, hanyuma akaba ariyo akarongo hagati, hanyuma ubusa 6 4 2 8 6. Subiremwo wa Kopeke Bwiza ubusa 8 3 akarongo ubusa 6 4 2 8 6. Mu Gifaransa Kopeke Bwiza 083-064-286. Aho amazina ni Nzeyimana Toma, niyo mazina yanje kuginyene. Hanyuma akaba ariyo Bankobu, iyo note akaba ari ibiharuro ni 1 4 1 2 9 3 2 ubusa 1 ubusa 1, hanyuma tire 9 6. Mu Gifaransa 1 Bankobu note 1 4 1 2 9 3 2 0 1 0 1 tire 9 6. Amazina ni Nzeyimana Toma nyene. Hanyuma hakaba hariyo Bankobu konte ya $. Konte ya $, ikaba ari 1 4 1 2 9 3 2 ubusa
kabiri ubusa rimwe hanyuma karongo rimwe gatanu. Mu gifaransa subiye mu gifaransa compte en dollars 1 4 1 2 9 3 2 0 2 0 1 tire 1 5. Hanyuma akaba ariho na konte y'amayero. Hanyuma akaba ariho mu Kirundi ni konte y'amayero mva mahanga nyaburayi. Ni 1 4 1 2 9 3 2 ubusa 2 ubusa 2 akarongo 8 5. Mu gifaransa ni compte en euro 1 4 1 2 9 3 2 0 2 0 2 tire 8 5. Yekaba ari y'amayero. Hanyuma nkabasaba yuko mwono usaba akunterera cyane nasaba kandi apa y'abarundi wese kandi nasaba na nyine cyubahiro kwera nterere kubera ko jewe yaranyensifiye sasa kuba naramukurikiye hanyuma ngasanga birankomeranye kwera bifashemo kandi ndazi ko akunda ugwaruka sana ndazi ko akunda ugwaruka kandi anadushigikira muri icyo gihe. Ndabimusabye cyane kandi ndazi ko azobikora kubera ko ibi arabizi mu bisanzwe bigendimwo nka kujya ugize mariage abarakahise k'abavyeyi bawe. Nanjye ibindimwo nakahise k'umuvyeyi wacu na ncyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza. Wabagije ko nina shika hariya yuko ntashobora guhinduka nk'abandi cyangwa agira ubwoba ariko bivuga je nibaza ko nta bwoba kubera ko tuvuze yuko kandi je sindi umukozi cyangwa na kandi kuba umukozi ni kuba satani ku mana. Kweli Imana igira neza gute satani ku mapinga c'est-à-dire ni guhana ibyumviro ibyo ufise bitanga nkuko bimeze. Nta bwoba kubera ko sishobora gufata yuko utanze ibyumviro wese acagira ibibazo. Peut-être ikiri gihe cyo kwakira ibibazo kubera ari igihe cyo kwakira ibibazo nzobishikiriza nkuko bimeze. Nta bwoba nzobwira kubera ko nta bwoba bwo kurwanira Burundi mfise. Nta bwoba bwo gufasha Burundi. Ubwoba nzobwira ni ubwoba bwo gusohora ijambo bitandukanye abarundi. Fanike nawe wabagije ibyo kwiyegereza abanyagihugu yuko ubundi ko ndabiyegereza kubera ko turi muri ndiko ndabarondera ku ijwi nkuko nabiririmbye. Ariko jewe shaka mbe wa muziki mwe nashikisha mu muziki shaka ndabibe sasa kubera ko mu muziki uri kuravuga ariko ukuvugira hanze y'ikibuga nta gitego kwinjiza. Nagibega nawo ushiranye mu byatagagiye arimo wote nawo ugitera nibo cyemera bisigura yuko uri kuvugira kandi ari givugira hanze y'ikibuga banakubona ngo kwako minduru nikoza n'induru ariko uri mu kibuga indani abantu baragutahura cyane. Niyo mpamvu mu kibuga twumva amajwi y'abari hanze menshi kurusha bari mu kibuga kandi bari ku kibuga. Nasaba isigura yuko ubunye bangiye ahantu mwe nayo byari bindimwo ndabishire habona. Je nibaza yuko kubera ko nabironka inspiration ndayikura ku munyagihugu je n'umuntu naho mba sinzohimuka. Kandi kubera je nomero zanje sinzozihindura kubera ko nimba je n'icyubahiro atanga inomero wewe depite ubayende kandi sinzoba wundi avuga yuko kubera mbaye depite basi na estome kiba indepite nabiraga inzoje je ndi wa wundi. Murakoze cyane. Hanyuma nkarangiza ndabashimira cyane kuba mwaje muri benshi kandi Imana ibayizagire cyane.